Diyos, maray na hapon po sa gabos mga tugang. Maluhod po kita para sa oratio emperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautop an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurong kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Thanksgiving offered by Buenaventura family. For the successful board exam for criminology licensure of John Paul Horca, offered by Horca family. Thanksgiving also offered by Zolar Srialo, Kiara Chaser de Luna and family, Esquivel family, Immaculate Berinia. For passing the CLE board exam offered by Raya Divina Gracia. Thanksgiving offered by Krishna Mendinilla and family. Thanksgiving for all the blessings offered by Cynthia Lopango. And thanksgiving by Medalia family. Special intention for complete healing of Login and Lenny offered by Abeliano family. Special intention by Valdez family. For complete healing of Jeanette Medalia offered by Medalia family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, All Souls offered by Buenaventura family. Para sa kalag ni Ramiro offered by Shane Palenzuela. For Saibil offered by Mary Ann Bandojo. Para sa kalag ni Daroher o Roger Sr., Carmencita, Roger Jr., Pablo Sr., Marvin, asin Reverend Jr., offered by Medalia family. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya itong awiton, ang awit sa pagpuon. Dumulog sa Diyos in pagkamot, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuyang Ama. Kanatan iwanan, asin magkaramden, sa Diyos o nabuhay, sa Diyos sa tuyang Ama. At siya asin dumulog sa Diyos din pagkamot, sa iya magsarama, sa Diyos
sa tuyang Ama. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Enot espiritu. na Domingo kan panahon nin Quaresma. Panahon na kung sa inan lambang sa rosa to, iniimbitaran sa paagi kan sa tuyang mga gawing sakripisyo, pagpamibi, ayuno asin abstinensya, gibong herak, makisumaro sa pagsakit, asin kagadanan kan sa tuyang kagurangnan, pagsayuma sa sadiri. Tanganing magkanigo kitang makisumaro man, o makihira sa iyang kapangganahan, an sa iyang pagkabuhay liwat. Idulot niya to, ining sa tuyang misang unyan para sa mga intensyones na sa tuya pong binasa sa pagpuod, siring man, ngunya na aldaw, komplianyo ko ta kay itong dati niya tong obispo, si Bishop Jose si Sora, kaya ipamibita man ang kapahingaloan kan sa iyang kalag, siring man ang kalag ni Teresita. Kunyan midbidunta sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawan sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay na kitang magsabi nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabayaan, sala ko, maguring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa toong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan warasan sa mo, dahuli ka ining taon-taon na gawi kan sakramento, kan Quaresma, magtalubo kami sa pagsabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini sa angay na pagkabuhay. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to na sinugo ni Moises ang mga tawo, na idulot sa Diyos ang enot na bunga kan sa indang mga tinanom, bilang pagrumdom kan inagihan kan sa indang mga kamagurangan, mga pagsakit sa Ehipto, ang pagligtas ni Diyos, asin ang dagang panuga na sa indang pag-ierokan sa Godpaman. Pagbasa sa libro kan Deuteronomio, kukuahon asendo kan padi an basket, asin ibubuktak niya iyan sa atubang kan altar nin kagurangnan na sa indong Diyos. Dangan sasabihon nindo ini sa atubang nin kagurangnan, sarong paralakaw na Arameo ang sakong ama, na nagduman sa Ehipto kaibaan sa iyang pamilya, tanganing mag-erok duman. Kadikit sa nasinda na nagduman, alagad nagdakol sinda asin nagin sarong mapangyaring nasyon. Pinasakitan asin inapi kami kan mga Ehipsyo, patin pinirit na magtrabaho siring sa mga oripon. Dangan nag-agrangay kami sa kagurangnan, ang Diyos nin sa among mga ginikanan. Dinangog niya kami asin nahiling niya ang samong pagtios, kasakitan sa God kaapihan.
Huli kan sa iyang dakulang kapangyarihan sa kakusog, asin huli kan dakol nangangalasan sa kamanghirhat na mga bagay na sa iyang ginibo. Ilinuwas niya kami sa Ehipto, dinara niya kami digdi, dangan itinausa mo ang dagang ini na mayaman sa gabos na bagay. Kaya ngunyan, dinadara ko sa kagurangnan, ang mga enot na bunga kan mga tinanom sa daga na itinao niya sa ko. Pakasabi ka iyan, ibugtak nindo ang basket sa atubang kang altar, dangan magsamba kamo sa kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ibahan mo ako kagurangnan kun ako nasa kasakitan. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Makakamhan, makakasabi sa kagurangnan, ika ang sakong pailihan, sakong bantayan, sa kuyang Diyos na sakong sinasarigan. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Mayong karatan na maabot sa imo, mayong kadahasan na madulok sa imong irokan, huli ta ibubugtak ni Diyos ang sa iyang mga anghel, tanganing atamanon ka sa inkaman magduman. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Dadaram ka ninda sa indang mga kamot, tatibaad tumama sa kagapuan an sa imong mga bitis, an mga leon sa kahalas sa imong tutungtungan, an ugbon nin leon asin an rimuranon sa imong titikmakan. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Ililigtas ko siya, hulit ta ako sa iyang namumutan, o laynin kagurangnan. Aatamanon ko siya, hulit ta aram niya ang sakungaran. Kung apodon niya ako, sisimbagon ko siya, iibahan ko siya sa kasakitan, ililigtas ko siya, asin o umawon. Ibahan mo ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Sa ikaduwang babasahon, sinasabi na ang si Isay man na magpahayag na si Jesus kagurangnan, as nagtutubod na siya binangon kan Diyos halis sa mga gadan, makakaligtas. Sa mga tataramo ni San Pablo, kita pinapatanidan na umapod sa Diyos, hulita ang gabo sa nagaapod sa ngaranin kagurangnan, makakaligtas, kun ini tudok sa puso. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, ang sinasabi sa katugunan iyo ini, ang tataramo nin Diyos harani sa imo, yaon iyan sa imong nguso, sa kasasaimong puso. Buot sabihon, ang tataramo nin pagtubod na samong ipinaguhulit. Kung ipinapahayag mong si Jesus iyo ang kagurangnan, sa kami natubod ka sa imong puso, na binuhay siya liwat ni Diyos sa mga gadan, makakaligtas ka. An si Isay man na nagtutubod nin tudok sa puso, nagiging matano sa Diyos. An si Isay man na nagpapahayag kan pagtubod niya, nakakaligtas. Nagsasabi ang kasuratan, mayo nin si Isay man na nagtutubod sa iya na mapapasupog. Mayo nin kalainan ang mga Hudiyo asin ang mga pagano. An kagurangnan iyo ang kagurangnan kan gabos. Sa katinatauan niya nin dakol na biyaya, ang gabos na nagaapod sa iya. Siring sa nasasabi sa kasuratan, ang gabos na nagaapod sa ngaranin kagurangnan, makakaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukyao kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghali si Jesus sa Jordan, pano kan Espiritu Santo, ginayahan siya sa kalantadan, kan Espiritu Santo, kan siya papuli na. 40 aldaw siya duman, asin pinagsugutan siya kan demonyo. Dahil siya nagkakan sa bilog na panahon na iyan. Kaya nagutom siya nin marhay. Pagkatapos kaiyan, sinabihan siya kan demonyo, kunikaan akin nin Diyos, pagbutan mo ang gapong ini na maging tinapay. Nagsimbag sa Jesus, nasusurat, bakong sa tinapay sana nabubuhay ang tao. Dangan dinara siya kan demonyo sa sarong halangkaw na lugar, sa kapinahiling sa iya, sa sarong kimat nin mata, ang gabos na kahadean kan kinaban. Itatao ko sa imo ang gabos na kapangyarihan na sin kamurawayan na ini. Ang sabi kan demonyo, ini gabos itinaos ako. Asin itatao ko sa kisay man na buot kong tawan. Ang gabos na ini sa imo na, kung sambahon mo ako. Nagsimbag sa Jesus, nasusurat, sambahon mo ang kagurangnan mong Diyos, asin siya sanaan sa imong paglingkudan. Dangan, dinara siya kan demonyo sa Jerusalem sa alituktok kan templo asin sinabihan, kunika ang aki ni Diyos, lumampaw ka. Ulitan na susurat, pagbubutan nin Diyos sa iyang mga anghel na atamanon ka. Nasusurat pa, sasaluhon kaninda sa saindang mga kamot. Tatibaad ang sa imong mga bitis tumama sa kagapuan. Alagad sinimbag siya ni Jesus, nasusurat man, dai mo pagsugutan ang kagurangnan mong Diyos. Pagkatapos siyang sugutan kan demonyo, sa manlailai na paagi, binayaan siya kaini sagkod na umabot ang tamang panahon. Mga tugang kong namumutan ang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Yan. Pakigreet daw kan sa tuyang mga kataid na good afternoon. Yan. Kada first Sunday of Lent, enot na Domingo kan Quaresma, permita po ining nadadangog ang istorya manunungod kan pagsugot kan demonyo kay Jesus, kan siya sa laog din 40 aldaw, yaon duman sa disyerto, tanganing makipag-ulay, tanganing makaistablisar nin mas hararom na relasyon sa iyang ama sa langit. Lalong-lalo na sa iyang paghingawa, nagibuhon ang misyon na ipinaniwala sa iya kan sa iyang ama. Anong mga tentasyon ang inatubang kan sa tuyang kagurangnan? If you notice, nowadays, these are the same temptations that we are faced with. Mga parehas na tentasyon na naaatubang o inaatubang kan lambang saro sa satuya. Enot, tentasyon sa kapangyarihan. Aber daw, 40 aldaw ka na day nagkakaon. Kung ika talaga ang aki nin tawo, gibuhan na ining gapo, tanganing maging tinapay. Every time you are tempted with power, these are the same words that you should also say to yourself. Mga tataramo na hali mismo sa satong kagurangnan. Anong sabi niya sa demonyo? Ang tawo, nabubuhay bakong sa tinapay lamang, kundi sa lambang tataramon na minahali sa nguso ni Diyos. Ikadua, tentasyon nin kayamanan o tentasyon nin kwarta. Parehas man bagang tentasyon na inaatubang kandambang saro sa tuya. Pag eleksyon, pag natawa na kitang 500, 1,000, bibuton ta na, maski aram ta, bako man dapat, asin maninigo sa pwesto. Tentasyon ng kwarta. Anong sabi kan sa tuyang kagurangnan? Kan sinabi sa iya kan demonyo, ining gabos na kahadean kan kinaban, itatao ko sa imo, lumuhod ka sa nasako. Magayon na narumdumon ta naman ining tataramon o simbag kan sa tuyang kagurangnan. Anong sabi niya duman sa demonyo? Dai kang ibang pagsasambahon asin paglilingkudan kundi ang Diyos sana. Kaya kuntig sa samba mo ang kwarta, magayon ining pagirumdom sa sato. Ikatulo, the temptation of security. Sisay bayaan habo maging secured sa buhay. Pagurang ko,
igwa na akong pension plan. Pagurang ko, igwa akong pagre-resibihon. As in, pagurang ko ang sa kuyang mga aki, igwa na ako nin educational plan sa inda. Para sa kuya, I already have this life, health, and accident insurance. Pasiguro gabos sa buhay. Kaya si Kristo, tinintaran kan demonyo, anong sabi sa iya? Lukso na, lampaw na digdi. Taday ka man papabayaan kan Diyos, sasaluhon ka kan sa iyang mga anggeles. Taday siya matugot na mahulog ka sa mga gapo. Inian parehas na tentasyon na sa tuya man na inaatubang. As ininimanan parehas na mga simbag na tinatao sa tuya kan sa tuyang kagurangan na dapat man yatong adaptaron. Kaya with this last temptation for security, ano sabi kan sa tong kagurangan? Daimo pagsugutan an kagurangan mong Diyos. Magayon ta tinawa na kita nin aarugan. Tinawa na po kita nin ihemplo kan sa tuyang kagurangan kung paano niya to lalabanan ang mga tentasyon sa buhay. May magayon na akong nadangog sa sarong padi. Sabi niya, inida pong power, wealth, or money, security, ining titles and possessions that we want in life, these are the fruits of life. Mga bunga nin buhay. Pero, ang Diyos, ang sa tong pamilya, ang sa tuyang mga barkada, sinda ang roots of life. Ugat, gamot kan sa tuyang buhay. We can manage without the fruits. Mabubuhay kita, maski daing kapangyarihan. Mabubuhay kita sa kinaban, maski mayong kwarta, mayong titulo as in posisyon. Pero we can never stand without the roots. Kung mayo ang Diyos, kung mayo ang sa tuyang familia, kung mayo ang sa tuyang mga kabarkada. Ang tentasyon po, mga tugang, totoo sa buhay. Let us accept that. O, sabihin daw sa turog mong katain, o natitintaran ka na, totoo mananggad ang tentasyon. O, sabihin sa katain mo, totoo ang tentasyon. Pag daita inako na totoo ang tentasyon, totoo po ang demonyo, o, pag daita iyan inako, daita siya madadaog. Diba? Igwa kayo itong sarong lalaki, nagahambog siya sa iyang padihon. Sabi niya, ako ngaya padi, kang nag-edad akong 65, na wara na ngaya gabos na tentasyon sa buhay ko. Wara na. Dain na ngaya ako nagkakasala. Ta sabi niya, kang pag-edad ko ngayang 62, I quit smoking. Dain na ako nagsigarilyo. Kang nag-edad akong 63, ang sunod ko ngayang hinali, so pag-inom nin alak, maski ano ngayang alak, dain na ako nag-iinom. Pag-edad kong 64, gabos na gambling vices ko, hinali ko na so pagbula, pagsugal, gabos iya. Aram kan padiho na babaero iring padilya. Kaya hinapot niya, paano mo ito gabos nagkaharali? Ang sekreto lang iya padi, willpower, determinasyon. Mahali mo yan gabos. Sabi niya duman sa padiho niya, supang babayi mo ngaya, paano mo ngaya nahali? Willpower, ay bako na ngaya ito pa di willpower. Power, failure. 65 na. Power, failure. Ang tentasyon mga tugang nangangaiponin, will, power. Kaipuhan, determinado ka na daugon ang demonyo. Determinado ka na daugon ang tentasyon. And we should recognize the fact that temptations come to us at the least expected times and ways. Dahil man po maapir ang demonyo sa to na may sungay, na makatakot, na may ikog. Dahil maapir sa to ang demonyong siring kaiyan. It comes to us in a very subtle way. Sabi kan mga gurangani kung hain ngayaan debosyon, yaon ang tentasyon. Kaya mas dakol
ang demonyong yaon sa laog kan simbahan. Yan. Naghihingig sa imo, turog nango na. Yan. Habang nagsisermon si Father, pagturog-turog, pasiar nango na. O, taday pa man, haloy pa man ngayon matapos. Yan. Yaon digdi at dakol na tentasyon. Mahiling mo sa atubangan mo, susulog, hiling na so kaluluwa. O, maray pa ngayon di ako nagsimba, nagkasala, lugod ngaya ako. Nahiling mo supadi, guwapo, natintaran ka pa. O, ang tentasyon po, it comes to us at the least expected times and ways. And temptations are real. It's all around us. Totoo po yan. Ang problema sa tuya, we try to justify things. Pag magkakasala kita, sasabihin ta, sapagkat ako'y tao lamang. Ang tao'y marupok, kay daling lumimot. O, sabi kan mga aki, kalaligot ngaya kung kalaligot. O, iyo naman sa nangayan, naati ana, maglabog na lugod. Everybody is doing it, so I might as well do it also. Kadaklan ngayon, nagigibo ka ini. O, di gibuhon ko naman. Ibaga po antig sa sarasabi ta pervis sa tuyag sa diri. Kaya kita nahuhulog sa tentasyon. O, dakulong kitang justifications. O, lalo pag abot kang eleksyon, ano naman sabihin ta? Ang pera sa bulsa, ang boto sa balota. Yan. Diba? Yan ang mga justifications ta. Kaya kita nadadara kan tentasyon. So ano dapat daa po ang sa tuyang mga attitudes o mga disposisyon sa tahaw kan tentasyon. Natitintara na lugod ako na day padaguson ining sermon. Ano dapat ang sa tuyang mga disposisyon? Sasabihon ta po sa sadiri ta na ang tentasyon kaya ta pong maiwasan asin kaya ta ining malampasan. Temptations can be avoided and overcome. How do we do that? We avoid the occasions of sins. Things, people, places. Ano ang mga bagay na nakakadara sa imo, tanganing matintaran? Anong mga bagay? Baka ang cellphone mo. Di ba? Sisayan mga tawong nagdadara sa imo sa karatan. These are occasions of sins. What are the places that you go to na kung saan pag minaduman ka, nagkakasala ka? Avoid those places. We avoid the occasions of sin. Kung daita iyan sasabihin na kaya tang daugon, talagang totoo, madadaog kita kan tentasyon. Samantalang sa video 5, paborito hon tayo itong kanta ni Eva Eugenio, pero daita man na-apply sa buhay ta. Ano itong kanta ni Eva Eugenio? So, tukso, layuan mo ako. So, mga kaedad ko, digdi mga 60 years old na, aram ninda ito. So, ay rami ng winasat na tahanan, ay rami ng matag pinaluha, ay rami ng puso sinugatan, o tukso, layuan mo ako. Yan. Ang iba kaya sa tuya, o tukso, lapitan mo ako. Yan. And be sure na pag kita nagdulag sa tentasyon, be sure that you don't leave an address or CP number. Ang iba tita o pa sa Instagram, o tita o pa sa Messenger, o kaya natitintaran. Pagduwang paagi, pamibi. Tapag kita namimibi, nagtitiwala po kita sa bako sa satuyang sadiring kusog. Kundi sa kusog kan, mahal na Diyos, we trust not in our power, but in God's power. Sa tahaw da po kan tentasyon, mas maray pang sabiho na talaw ka, ubuntol ka, asin dumulag ka, kaysa mag-isug-isugan ka, tapos malagapa ka man sana. It is better to be considered a coward and flee than try to be a hero and fall. And so we need to pray
Sarabay ta daw basahon ini, pray that when you have the opportunity to commit sin, you will never have the courage. Yao na. Tiglibot na kang leader sa kwarta. Pagdaig ko ngayon ini kinua, sa leader na ini. Yao na. Sana daig ka magkaigwan kusog buot, nagibuhon iya. And also pray, sarabay giraray po kita, that when you have the courage to do it, you will never have the opportunity. Makusugo na subuot mo. Sana, day ka magkaigwan ng oportunidad tanganing magkasala. Ikatulo, sa paagi po din, sakripisyo. Kang Wednesday, Ash Wednesday, pinagirumdum kita na one of the expressions kan sa tuyang self-denial, iyo po ining fasting and abstinence, including good works, gibong herap. Bako fast eating, so iba kang Ash Wednesday and Friday, fast eating ang ginibo, bako man fasting. So iba ang ginibo, diet, maringay ni Father Tama, sadit-sadit ang tulako. At igagad po sa tuya, dying to oneself, bako diet. So iba, iyo nga ni, nagtabang sa kapwa, pero nakapost sa social media. Bako iyan ang inaapuntang sakripisyo. Sakripisyo, tanganing makalikay sa karatan, itong tigaapod yato, self-denial, pagsayuma sa satuyang sadiri. As in, gigibuhon ta po ini with clear intentions and motives. Bako sa nang pakitang tao. No to external observance, but to interior dispositions. May paboritohon ka po. Inistorya ko po ini kang Ash Wednesday. Tanangyari ining experience ko sa rong Ash Wednesday. Siguro malaog ito. Ta ako so nag-first mass. Malaog sa opisina. Nagpila po siya tanganing magpalaag nin krus sa iyang forehead. Pero kang nakatapat na siya sa kuya, may request siyang ginibo, Father, pwede ngaya pong salit sana ang ilaag mong krus. Tamalaog pa ngaya ako sa opisina, maraot ngaya ang make-up ko. Sabi ko, wow, madam, mantang sasabihon ko sa imo ngunyan, girum dumataw mo, na ikaabo, asin sa abo ka mabalik. Little lang, small cross lang. Kaya ang ginibo ko po, dinurudakulaan ko lugod sa krus. Sabi ko, girum duma madam, na ikaabo, asin sa abo ka, mabalik. Baan ka opisina nindo ito? Abo lang po tayo. Abo lang kita. Kaya wag abusado. Wag aburido. Wag magmamalaki para pagdating ng panahon, hindi ka abonado. So namumutan ko mga tugang, ang tentasyon po per se in itself is not a sin. Bako po kasalan ang tentasyon o matintaran. Nagigining kasalan kung minapadara kita sa tentasyon when we succumb to it. So hate the sin but love the sinner. Hate the sin but love temptation. Why? Because temptations are valuable and important. They are test of love and obedience. Pagbalo kan sa itong pagkamuot, asin pagsunod sa satuyang kagurangnan, oportunidad para sa to make a choice. To be for Christ or to be for Satan. Kaya ngon niya na panahon, in Quaresma, let us then lend ourselves to God this season of Lent. Let us be on the side of Christ, the victor, ang nanggana, not on Satan, the loser. It's your choice. These 40 days of Lent, piliun ta. Sanang piliun ta sa tong kagurangnan, tanganing makasabay man kita sa iyang kapangganahan. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo, Amen. Matindog kita. Maog ba niya itong ipahayag sa tuyang pagtubod? Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan,
kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa pagrumdom, kan 40 aldaw na ang kagurang na nag-erok sa disyerto asin nakipaglaban sa mga marumpot na kapangyarihan, hagadon niya to sa Ama, na imateonan sa tuyang mga pamibi, mantang binupo na niya to ang pagbaklay sa Kwarespa. Sa kada petisyon, masimbag kita, kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na ni hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, urog na ang mga yaon sa mga nasyon, na yaon sa makuring pagbalo, hulikan mga kasakitan, magdanay na pusog, asin dai magluya ang buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang panahon na ini, magindalanin pakipag-ulian, asin pagtalubo para sa tuyang mga komunidad, mga pamilya, asin mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing talanhok ang tataramon kan Diyos sa puso kan mga tinutukdoan, dapit sa pagtubod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, dai magluya sa pagtubod, kundi mamatean ang karahayan kan Diyos sa pagmakulog kan mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong katuod, na tinandaan kan krus, magkamit kan kaugmahan na daing kasagkoran sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit to na Ama, pinuna na niya mo ang Kwaresma sa paglakbay sa pamibi, pag-ayuno asin paglimos. Magdanay ka sa mo sa samuyang mga pagbalo asin sugot, asin ilikay mo kami sa maraot, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Andituya kan Eucharistia. Ano man nakarayan, nasa tuyang nag-iibo, iyan huli lamang sa Diyos na nag-iboning gabos. Maglabang ka man sa kapwa mo, maglimos man sa dukha, gabos yan mayuning kahulugan, kung bakong sa pagkamo. Minaray kitang gamiton, kat sa tuyang kagurangnan, sa pagbalangimog niya, kan katalingkasanin gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asilan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kaguranan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurang simbahan. na namimibi kami, gibuha kaming angay, asin maninigong magdulot ka ining mga atang, dahuli ka ini nagseselebrar kami kan kapinunan ka ining ginagalang na panahon kan sakramento.
huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong itaas espiritu. ang mga puso. Initaas minas sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Na sa 40 aldaw, nag-aayuno sa mga kinabano na kakanon, pinabanal niya ining kaugalian sa paagi nin pag-ayuno, asin naglilikay sa gabos na padagkakan halas kay itong panahon. Natukduan kaming daugon an kalapaan, asin nin karatan, tanganing sa pagselebrar kan misteryo Pascual sa banal na paghurup-hurup, tapos makabalyo kami sa daing sagkod na Paskwa. Kaya kaibakan kadakul-dakul na angeles sa sinsantos, nag-aawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan. Diyos ni mga hukom, ang langit at sinaga, Panukan sa imong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palatanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. kagurangnan ni kanang kadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin kakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kay ni tayni, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod ay kamagatong, sagod ay kamagatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bidog na kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma, sa imong pagkaherag, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, na mimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaintupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siling man, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magkatungan kaharian mo, mangyari ang mo't sa daganin siring sa langit, ang sa mong kakanon sa roal daw, itaong mo sa muyang unyan. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdaraan sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. Magawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imoan kaharian, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa ido, an sa kong katuninongan itinatao ko sa ido, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog,
sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indong. Asin sa imong espiritu. Iras po niya to ngunyan sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami, o tawi, nintato-ninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sakong kalagmaw umaya. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay, magagalak na aawit ng papuring ialay. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay, magagalak na aawit ng papuring ialay.
Maluhod po para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samok para tubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami na kaming nabasog kan langit no na tinapay, nahuli ka ini ang pagtubod pinapakusog, ang paglaom pinapapusog, asin ang pagkamuot pinapaurog, tanganing makanood kaming magutom sa iya, ang buhay asin tunay na tinapay, asin mabuhay kami sa dambang tataramon na managikan sa imong uso. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang parokya. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,361 pesos and 70 centavos. Ang naambagta po sa siring na oras kan misa, 5,253 pesos and 5 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 9,476 pesos para po ini sa Pro Seminaryo. Nagpuo naman po ang Via Crucis kanakaaging Biyernes. Iniimbitaran po ang gabos na magpartisipar kada Biyernes sa oras na alas 6 sa pagkahapon. Mauti man pong pasalamatan ng mga nag-donate kanakaaging simana. Anonymous, 2,300, 1,000 pesos. Tulong Anonymous sa tig 500 pesos. Anonymous, 400 pesos. Edgar and Mylene Limpin, 1,000. Chaso Family, 1,000. HG and Ian, 1,000. Escudero Family, 200. A. Escudero, 200 pesos. Diyos mabalos po. Ganyan na season of Lent every Friday po. Iniimbitaran mi kamo na pagkatapos kan misang 5:30 in the afternoon, nagkakaigwa po kita nin pag-istasyon tigdi sa laog kan sa tuyang simbahan. Pinuna na niya to ini kang last Friday. So next Friday, March 14. Tama, March 14. So after the 5:30 p.m. hapon na misa, gigibuhon niya to ang pag-istasyon. So sana magkaigwa kita nin panahon tangani pong makisumaro sa siring na aktibidad. Then, digdi po sa Paris, sa laog kaining selebrasyon kan Kwaresma, every day, pag nagmimisa after the Mass or sa daily Masses, you can just approach a priest if you want to avail of the sacrament of confession. So, daily, so available po ang sa tuyang mga padi. So long as after the Mass, pwede nindong i-approach sinda. Baka siguro pag Sunday, tasurunodan ng misa ta. Pero kung nagkadua o saro man lang, siguro pwede man magpakumpisalan sa tuyang mga padi. Pero kung 200 ka mo, so masunod na misa ka ini, ako man giraray mami sa 6 o'clock,
baka day ko po kayo mukayahon kung 200 persons. So every day, i-avail ta na lang itong, i-grab ta itong chance na makapagkumpisal. So mga regular schedule of masses ta, daily, may 6:45 kita, may 12:15, then igwa po nin 5:30 in the afternoon. So at your convenience, pwede po kamong mag-approach sa tuyang mga padi. And syempre, within the Holy Week celebration, igwa po nin mga aldaw na igwa kitang schedule nin confession. Lalong-lalo na duman sa Holy Wednesday, during the recollection or Lenten recollection. So available, may mga padi man pong magiging available for confession. And Friday, Viernes Santo, igwa man po nin schedule for confession, 8 to 11 a.m. So magpili lang po kamo nin panahon asin oras. Salamat po. Matindog na po kita sa mga naglingkod sa satuyang altar, lectors, commentator, choir, live streamer, and sa tuyang mga mass collectors, lay minister, at sa tuyang mga sakristan. Salamat po, and sponsors kan sa tuyang bisa. Ang kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, na sin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Sisay man ang bubuhay para sa sarili lamang. Daing sisay man ang nagagadan para sa sarili lamang. Kita gabos may panimbagan sa magsarong. Itagabos piniripo ni Diyos sa pagkamuo. Itagabos piniripo ni Diyos sa pagkamuo. Thank you and good afternoon.